I am Muslim. I am a democratic socialist. Amerikar history mazé foila bar Musolman mayor óiye de Zohran Mamdani giyói de háilla lóti international media ókkole beci hoile beci news ókkol leker, beci beci news ókkol banar, beci hóbor ókkol tuáñra muúntu foijjé tákibo. Beci maincé WhatsApp group or mazé share goré de ki, añí beci kúcir hotá. Foila bar Musolman mayor Amerikar New York City mazé elected óiye de íba óiye de Zohran Mamdani. Uggwá Musolman. Yián beci proud goron sa Musolmanottún, zeçé guñça New York City r uggwá leader boinné diya. Ehón mayor hoó de ki yián hoó de óile bout maincór question táki fare. Añára wati beci maincólla noya óit fare. Kiyá íba añára hom fúni, hom fúna za. Buijjó niya? Etolla bóli mayor hoó de íbaré zodi sai baittar mazé buzái fela saidde hoó de óile zará bái no buzé mayoror babute, New York City r raza hoile sóiyi. Ehón Zohran Mamdani Musolman fua íba guñça Amerikar New York City ziyán asé, guñça city yíanor raza. Baittat hotá óilde. Donald Trump guñça decór raza, guñça decór president. Zohran Mamdani hoó de íba New York City r president. Buijjó niya? Baittar mazé híba óiye de New York City r leader, híbar order, híbar hotá, íba iye zendilla order goribo, íba zendilla lead goribo, hé, e bafe solibo de. Íba óiye de guñça New York City r ehón leader. भाइयों और बहनों, इस इलेक्शन में सिर्फ 20 दिन बचे हैं और चॉइस मेरे और एंड्रू कोमो के बीच में है। Tuáñra aró fúnile taajjub óiba de ki buli hoile, íba óiye de Zohran Mamdani hoó de íba Indian Musolman. Íbar maa baf Indiar, íba foida óiye de, íba zonmo óiye de Ugandar mazé. Ugandattún íba 7 bosór boyos óiye de yá bóle New York City mazé aigiyói Amerikar mazé. Héçe fonná foijjé, héçe dhoóñr óiye. Zohran Mamdani ekzon American politician, yá bade íba ekzon Democratic Party r member. Insane saile kucíc goille ki no fare. Amerikar dóilla decór mazé ekkán fura New York City r uggwá mayor elected óiye. Uggwá election or mazé, vote or mazé uggwá Musolmanor fua, 34 bosóijja, 34 bosóijja uggwá young fua mayor elected óiye, yá bade íba uggwá Musolman óiye bade Amerikar dóilla decór mazé. Ar yá bade íbar maa baf, híbar foidaici Amerikat no ói bade, íbar maa baf Indian Musolman ói bade, híba Ugandar mazé ói bade, Afrikar mazé ói bade, híba entún Amerikat ai bade, fonná fori, dhoóñr ói, politics or mazé lamiyóre, mayor election or mazé mayor vote faiyóre zita hoó de yían nan ekkán cóñço hotá no. Insanor kucíc, insanor mehénnote eddúr gorí fare de yían nan fura duniyaire taajjub gorí diye.